Pongo. Saluta Pipo. E te lo pongo. Largo adesso, largo, largo adesso, sulla linea! Vieni qua, vieni qua. Vieni qua. Vai! Vai! Toni, occhio, Toni! Calma, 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 Toni. Metti a mezzo. Dio povero! Dio povero! Cazzo, guarda lì nella... Cazzo, guarda lì nella... Cazzo, guarda lì, va davanti! Torna, Sinu! Devi segnalarli i falli! Dentro! Va dentro! A posto! Raddoppialo! Dai, dai! Dai, bello! Fa saltare, eh, Gino! Dai, dai! Impegna, Oli, impegna! Dai, Gino, pronto! Salta! Vai! Raddoppialo! Dai, che xe tua! Ancora qua, larga! Dai, resta basso, resta basso! Vai sopra adesso! Forza, Toni! Mauri! Dai, Mene. Bella là, calma! Occhio, 10! Bravo, Omar. Grande! Grande, Omar! Occhio, 10! Sino! Di là, di là, di là! Fuori gioco! Dai, dai, tira! Tira, tira! C'è la bala lì libero sulla fascia.